Salmata, Salmata! Tʋma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiuugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wo yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64 64, pa-rɩbɩ 94, 44, 60 60. Sik la sãmbs ka yem sãn-biisi yaa sɩd zɩɩr émission gesg zug la yãmb be woto wã wakat leb n waame tõnd paama taaba y leb n basɛ tʋʋm n zĩ d na n sõsa ne taaba dɩ d sũurã yaa noogo d pʋʋsdɩ la sõm sõmbo la d wĩnigd tɩ rũnã d paama sõsd n taas a yiibu tɩ na n leb n yãado émission wã pʋga. Yaa Abiba Sankara tɩ d pʋʋsd barka la ne waoongo y wa tɩ d na n sõs ne taaba madame d pẽgd lame zak rãmba y soolem fãa Wẽnd barka. Sore Alidu Kazadi Ikibari. La fe bala. Fois. Ya kuso. Ba na kellen pusa bando Savane FM ne tuntumba kuma gilli. Tirle ban pa me na jinde sirbi jini wa tori. Le rike sansa kan an puine de gerte ba gilli. Dan de ka tin yim wala de Etienne de ba tan non pu don a mi se pitra pa la san. Bam ya VMT. Tor soba. Mav BTP. Bon, ya na sa no ya bon ya boto. Ya mo yeri bi taw batiri so wa ka he wani kan soba. Bam ya vitara mbala ba tuma. Ya bondo saman di kwenga. Pour ne sa karamo bi so yinga. Abdu Service International le. Mam pour bam yungula windiga antenne zugu. La gi sinaba. Bam me ya silbi hilwa. Geta PDG de nkon FM Savan pour la sama ba alikume yi bondo Amérique ko fira we manara Burkina be ma sutam de Amérique pour bamme ya Burkina be ma ye la ko abna ay la mimta ame yi ka ken Amérique ti tinga ya atumda tinga ya jute la kofra ya Burkina be ma wʋsg n kõt tõnd a kibare t'a manegda bãmb zutã sõma rẽnd na n basa woto la d paam n kẽ sɩsã pʋga yei. Y bark wʋsgo sãn-biis ye dɩl rũnã d na n leb n tika zu-loees wa zu-loees sẽn be bala n leb n dɩka t'a ya koe zugu tɩ d pʋɩ ne taaba n bao manegre tõnd na n sʋkame n gese yãmb sẽn na n tar koosem zĩiga tɩ ned wat n dɩt sama saba sẽn dɩt sam woto n pa yaoodã saba wan tɩ wʋmame tɩ yãmb yelgda a yʋʋra ra tɩ d yãmb dɩkda yẽ samdi yĩnga n togsd neb kɔa yelgda a yʋʋra t'a saba wʋm a saba n wʋm n wa na n zaba bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm tõnd sʋkra la wotone madame n zɩd rɩtgo madame Abiba Sankara yãmb la d na n deng sokre yãmb sẽn na n tar y koosem zĩigã tɩ ned wat n dɩt sama a saba wa n tɩ wʋmame tɩ yãmb dɩka a yʋʋra mosã n yelgd ne vɩʋʋga t'a saba wa n na n sok yãmba yãmb tagsg pʋgẽ madame a soaba bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm. A pa tar bʋʋm ye. Bõe tɩ yãmb yeta ka bʋʋm? Pa tar bʋʋm tɩ bõe yĩnga koosmã yaa digd n kẽese fo wat n dɩt sam nebã fãa n dɩt sam woto pa na n page donc rẽng yĩnga pa tar bʋʋm ye. Y barka Kazadi. Madame yeelame t'a sab ka wa sa wa n zabdẽ me a zabdame la ka bʋʋme. Yaa sɩda aye bõ koɛɛgã nan n da mam nengẽ bʋʋmã a ka tar bʋʋmã mam pa rat n wʋʋma ka tar bʋʋma ye a tara bʋʋm puisque moosã maan b kibara tɩ yʋʋr sã n sãam daagã ka tõe n leb n kẽ zak zaka maneg ye. N maneg ye dẽn bʋʋm sã n ka yiibu mam pa leb n tõe n le gome bʋʋm a tara bʋʋm bala rat n wilg n tɩ zabda wa bɩ a bʋʋm. Tɩ zabda. Samdi t'a bɩ a bʋʋm. Mam teelame tɩ yãmb sokra ya rate tɩ kɛsg bɩ yaa bũmba soaba wɛ yẽ sãama yʋʋra wɛ. Koosem zĩigi. Yaa. Ko na n tar f koosem yaa. Wa wɛ. Tɩ ned wat n daad sama n dɩt sambe wakat fãa n pa yaoode tɩ yãmb me rɩka yʋʋra n gom ne neba t'a saba wa tɩ wʋm t'a sũur puuda wa zabde tɩ tõnd sok n gesa sẽn wa n zabd woto a bɩ a bʋʋm bɩ a ka bʋʋm Abiba Sankara bãmb n yeelba t'a a sab ka normalement bʋʋme. Menga mam n tar goam bala yaa a ra ka tog a sẽn da wʋma menga a ra ka tog n wa be menga n namsã n soke a sẽn wa be wa koosmã soaba sẽn tar yãag wã fãa yaa sã n bõn zʋʋl sã n bõn soaal menga la tog n wa taab maan bala sãn lɩkã yaa sẽn lime a waoongã sẽn da wa wa bala yaa sẽn lime puisque mam ka na me date tɩ d sẽn na n kẽng ne yella tao-tao tɩ minit rãmbã meng ka waoog tõnd goamã pʋga yʋʋra sãam yeelgame a yaala maam n kõ dũni wã rãmba mam sẽn da wʋʋm n sa wã mam mengã sẽn ta ka ki wã n ket yaa ned tɩ tõnd na n tar n tee taabã mam na n wa ne sãanga mam ta wã yaa wẽn lubi yaa rɩk n zãn looge n kẽng tɩ wĩnd n kẽng ne zĩiga n tɩg n maan kaseto tɩ d sɩg yẽsgo yembre yembre. Pagda n pa tol wʋma yele kẽng ne zĩig n tɩ maan bõe kaseto. Yaa pãng n yɩɩd toke ya mam yel nin-paga yãmb sãn da rao wa yãmb yẽ dara na yɩ sãang. N gei. Maam n koosem tɩ fo rɩ samde tɩ m da sʋk fo fo n dɩ la b gomd. La wotone wã zĩiga sab pa sʋka zĩiga sab rɩkame. Yaa sẽn gom wɛ tɩ taa wɛ tɩ pa nooma fo tɩ yaoom wɛ. Sãn pa noomã yaoodame. Yaoodame tɩ burusa wɛ. Ka zadi fo wa wʋmd b saamda fo yʋʋra la ne madame fo sẽn tõe n yiis sũurã bala ya fo wa yao tɩ f yʋʋr kẽ roogẽ la f rɩk sor. Sam yaa non, sam yaa yẽ sẽn paamem foomã ra yɛgdame foomã bũmba soabame fo tõe n le yẽsame n paam fo ligda ka sek fo tall yʋʋrã n yelg yʋʋrã n sãam yʋʋra ye bala fo n tall yʋʋrã n sãam yʋʋrã wilgame tɩ ka fo bũmba la fo sẽn data ye yaa neda menga vɩɩmã la fo rat n sãame. Mam pa mi neda wɛ samdi tɩ wam zĩig wa tɩ n dɩt tɩ m gʋlsdẽ mam me yaam wɛ n pa tara tɩɩm la la m gom ne nebã tɩ taa wɛ a sã n tar sũur yaa bɩ a wa yao tɩ sɛ gomda a woto bala wɛ. A gomda bõ yãmb me gomda wala n tagsde la mam nengẽ mam yeela yãmb bala ye ka ligda la a rat ye yaa mam vɩɩmã la a rat n turbe n sãam vɩɩmã na tãnte na. Yãmb mim tɩ koasdbã wʋsga yaa naoor wʋsg yaa sam kãens buudã n lubdba. Ao. Ay non, bon, puisque koasdbã yãmb rɩka mam yĩng n nanda. Kɩtame tɩ wakat ninga sũ-sãangã nina mengã rɩta sam tɩ zĩiga sab meng wẽneg n zoɛta na n maana wẽnd wala tɩ yiis f sũure yaa ned wat yẽ me togse ges kiliyan ning sẽn wata ka wã sã n sɩda kiliyan sẽn tʋmd mam to-tɩ m sũur pa noome a yɩ woto la a yɩ woto togs taabã mosã la f wat n tɩ taago t'a yik wa zabdẽ tɩ yãmb yetɩ ne a sẽn dɩ samda fãa wã a baa sẽn be a bʋʋm. Mam da rat n yeelem yaa n yetɩ a tara bʋʋmã yaa fʋma tar bũmba n tɩ wa sek fo tõe n kõ samda yaa sã n mikame tɩ fo menga yaa tɩ yaa ne fo tʋʋmd zãnga fãa yaa fo menga ra ka segd n kõnd samd ket n tẽer n kɔ haya a ratame tɩ m ka mi yãmb sẽn gom koosem ninga yaa koosem n wãbde yaa koosem sẽn dɩte yaa koosem sẽn yaa bõe ninga yaa moda ninga fãa ned sã seka tara wa a leebdame n dɩk samd na n kõ neda a fo sõa soaba. Moosã yeelame yaa samda sẽn dɩt samda vẽenegã n dɩt zĩig ninga samda rɩta be a sĩng wata ne ligd wã rɩtẽ wa yɩta pa tar ye tɩ fo kõta n kõta a sã n tar yãmb wat n yaoome pa sek zabr wɛ baa fo wa n tɩ wʋm fo n ka bʋʋm wɛ samda pa rɩya pa tɩ n sokd wa gomd f goam wɛ rẽ wat n wilg n bal n pa rɩ ye la f n dɩ tɩ gʋlsa yaa fo tɩ yaoom tɩ sa wɛ. Yẽ pa sek no-keemdo, yẽ pa sek zabre. La madame, la wala wotone wã yaa zĩiga soab sã n boola mengã n soka, a pa são rɩk n gom woto tɩ neb wʋma, pa rɩk n gom tɩ neb wʋma la a saba me sũ puurã. Nina yaa wa pʋ-toogo, nina n wat n dɩt samda yaa pʋ-toog n dat fo. Rɩla d maana woto, dat fo menga la rɩla fo ned sãn baood fo baooda ma yẽ, fo me baooda yam n yɩɩga wɛ. Fo n maan woto wa yaa pa wa fo kũn gom sẽn data tɩsa bala sam pa tõe n dɩt woto ye, sã n dɩ ya tẽegr yao, yẽ soaba yaa kẽnd daada ne ligd wɛ, fo wat n dɩt samd wɛ, tall n tall n wa yaa na wã pagame wɛ, t'a ne teem zĩiga tõnd tɩ rɩ sam tɩ fo maana wãna. Madame, yaa ne wa sam dɩt yaa woto minimum wɛ, a sẽn dɩka n dɩka n tall fo yẽneg fo yõora. Wã soaba ra tɩ sam dɩta sẽn zabda yaa a soaba meng basa yẽ yaool n kẽng tɩ gom ne neb. A tʋg n zota lame, sãn zot nina yaa fo me n wat be n dɩt wã me no-baoodem pa yɩta pa suye nina suim fo mi wat n na wa bao f noore la fo me n bãnga yaa pa tɩ n tãaga n gom ye, fo mi fo na n maan zĩig ning n paama n gom yẽ ne pa taab ye, n taag kũm paama tɩ paam n fasme n da solga pa puki woto la maanda budo. Bon, de toutes les manières, mam sãn tar gomd yaa mam pa mi wala yãmb n gomda yaa samna d gomda la rɩɩb goam n kẽ tẽ sok be kɔ. A yaa rɩɩbo, a tõe yaa rɩɩbo. Non, la il faut que mam yeela yãmb tɩ koosem sã na n dɩk wa naoor wʋsgo kẽngẽ wa kiosg rãmb wã rɩɩbã roto wã n get yãmb mim tɩ naoor wʋsgo a yel-kãens buudã pida be baa baad dãmb wã maki rãmb wã b ree boisson tɩ b gol yʋ n gol yʋ n wẽneg sɛba n gol tɩ sɛba wato sa. Mam datame yeel yãmb yaa data yeela a sẽn yaa bõe ninga a sẽn yaa tʋʋm ninga fãa gilli a yaa kɛsge t'a yaa bõndem a sẽn yaa tʋʋm ninga tɩ ned sã wa tʋmda n ka tõe n maan samde tɩ ned ka tõe n wa ra samd n tɩ yɩ neda b tog n diga tʋʋm. N tɩ yɩ ned wã wãna. Non, puisque samedi tɩ yaa pagã goma ka tɩ ada samda wʋsg wɛ. Tog n sokame, tog n maana bõe ned menga normalement fo menga sã wa kõ ned samd n lebgã n lebg n maan pʋr nosã sõ rãmba t'a zagl n tar mam samde a yaa tʋʋm ninga menga b tog n bao fo vɩʋg. A vɩʋgã yaa wa yao bala. Non, a ka tar a vɩʋgã yaa mam yetɩ b tog n bao fo vɩʋgã yaa fo ka tar autorisation rãmbe. Mam n koosem, mam n koosem autorisation wi la mam n baoob wɛ, n na n basam fo rɩ sam tɩ m lʋɩ n kẽ yɛ, fo m na n kẽnga zĩiga tõnd tɩ rɩ mam na n kẽnga yɛ samdi t'a yẽ minimã a tʋʋmd. Non, mam yeta yaa kelg madame, mam yetɩ ka fo ka tar autorisation yaa hein, autorisation sãn be fo sãn kõ ned samd sa. Autorisation bʋg la yãmb gom. Non, puisque dɩk makr wala sã yaa rɩɩb roto koosd koosem, yãmb meng mim tɩ autorisation sã yãmb sẽn gomda saba mama wʋmda la sõma yeel b kõt la yẽnda saba tɩ y tar y sebrã vẽenega n wilg tɩ yãmb yaa yelgemde y tʋʋmda sor kõome tɩ yãmb mengã tũud soaya wa sẽn segd to-to n tõe n maan rɩɩb n koos. Non, mam yeta bɩ yaa sɩ autorisation bʋg la yãmb autorisation yaa basɩ wa sam kãensã yɛl yãmb dat n gomda samde me tɩ sam kãens beende puisque sã sam toore sam kãens toore. Sã n mim tɩ naoor wʋsg yãmb pa na n ligd ninga wã. Yẽ bala yaa ligdi. A yaool yaa bũmb n kõ tʋʋmda sã. Bala mam datame tɩ yãmb sã n na n gom yaa yãmb goma ka pĩnd tɩ no wa yãmb wa nɛɛs ka pɩrãmb la nɛɛs ka pɩrãmb nɛɛs ka pɩrãmba. Yẽ yaa sã n dɩka n kẽng wa kiosg zĩigi maan ne makr meng wala kiosg. Wala wa kias yaa. Dipɛ rãmba sãn-dʋɩs rãmba wa lɛt rãmba. Wa mam yaa mam sãn da yõ sam tɩ fo mengã sã sok maam yaa mam lobgda fo pɛg lebende bala wãna puisque yaa a ka bũmbu n be sam ka sam kɔa. Sam yaa samd wɛ. Samde sam yaa wa mam mengã sẽn na n kell n taa yã kɛsg wã wa yiib yoogã 18 heures tɩ kɛsg yĩgimdem yẽ la samde mam yaa kɛsg wã 6 heures du matin wã 18 heures kɛsgã lʋɩɩme tɩ kẽn kʋʋsda kɛsgã mengã lebg bũmba tʋmã sã y lame n get yẽnga. Yẽ la samda. Yẽ la sam kɔa. La a soab n tar n pa laadẽ wã yẽ me rẽnd laadẽ wã. Ned ka pʋrãmbã ne bũ-yooda sẽn lagm n zõr kɛsg rãmbã pʋgã la wa koadgemdãmbã sẽn luunda maa fo sã wa tɩg n dɩ yõ tɩ ned wa sokd fo mengã sãn ka tõog n maana soaba yelle fo vɩɩmã ka tar yõod ye. Fãa maanda soaba yell yaa fõn tõe bũmb bũmbu. Sam dɩtame tɩ fo n tɩ rɩ samda zĩig ninga tɩ zĩigã tolg n ki yẽ la samde. Yẽ yaa pãnga. A yẽ ka pãng ye. Yẽ yaa pãnga. Yẽ yaa sam. N dɩ sam la le maana soab yelle. Yaa sẽn yaa tõnd gomda yaa sam menga la d dɩk sam dɩɩbo n maan sam sãn dɩ yaa wa bõndo yaa wa yell n maane. Tõnd nan gomda yaa sog-y bũmba yetɩ yaa yʋʋra sãangã yella la tõnd gomda. A saba zabdame tɩ b sãama a yʋʋre. Tõnd sẽn sʋkd yãmb n dat n bãnga yaa sẽn zabda wa bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm ka zadi. Non, la tɩ yãmb baooda. Madam yeelame tɩ sẽn zabda wa ka bʋʋm la. Madam yaa a ka bʋʋm t'a yʋʋr sãama. Non, sẽn zabda wa yaa sẽn zabda wa mam yetɩ a tara bʋʋmã yaa a rɩka sẽn zabda wã b sẽn na n kell n pʋʋg tɩ gũi wagdr meng sõor sẽn maan pʋʋg to-to kɔa, puisque sẽn zabda wa tara bʋʋm tɩ sãage bʋʋmã menga ra d wilg a sẽn sãama yʋʋra neng ninga. Bõn mam tõe n yeela yãmba tɩ yaa yaoolg fẽ la a sẽn sãam neda yʋʋrã. A sẽn wa wã dat tɩ sẽn sãam ned ning yʋʋrã menga sẽn wa wã a ka segd n bas meng tɩ a sẽn tʋm tʋʋm ninga menga a le yɩ tʋʋm sẽn vɩ ye a tog sãama tʋʋmdã menga. La rɩf manda soab pãnke n dɩm samde la sãamã. Non, a sãamam yʋʋrã tɩ mam na n sãama tʋʋmã. La pa sãam yʋʋrã. Madam, la wala kẽer sẽn me n wʋma buudã n zabd wã yaa sã ne tõnd me sẽn wʋme sãam ne a bãn loeer bũmb la mam wa n dat bũmb tɩ yãmb sak n kõ mam samdã yetɩ loyame n bõng la y gilgd mosã n togsda. Gilgd n togsda yaa yẽ soab tar yɩ samda a tõe n gilg n kẽnga zĩiga to fo sã n tar woto n tar woto kɛsgã na n pagame fo na n dɩ ye wilga sɩd bala a wa yɔ sãn sam dɩtame yaoodame. La yõ soaba yaa pa yeta boola samda sab meng n sʋk ya gilgd n go kiliyẽ kãngã tɩ fo wat tɩ fo yaa wo a zagl sẽn tar mam samda wat n zĩig ka wotone n bala. Geta soaba manière wa la sẽn daada. Geta soaba modèle la nina ya puto neda a sui ligdã pa nan da ye no baoodmã wat n dɩ sama woto fo me n pa tõe wã yaa yɩla fo gom taas sõm dãmba yaa tɩ b taasa yo sãn tar yãmb bal yaa bara tɩ yella wat n yaoom tɩ sa wɛ. Est ce que yẽ seka zabr la fo rɩɩm la? La zĩ-kãng la ka zadi sẽn yeta yaa sã n yao-yao kãngã na n maana wẽnd t'a yʋʋra leb roog n tɩ yʋʋr sãam n sa. Yʋʋr sẽn yẽ la a bas samdi bal wɛ a sẽn tʋg n bus la woto sã n pa tare tɩ zĩsda sã n tare tɩ f ra n di sã n pa tɩ la y wɛ sam dɩtame la f yao sã n mi tɩ f ra tɩ yao tɩ wa sek yʋʋr sãang yaa fo me temda yãmb bal wɛ temda na kẽndre sã n pa tɩ la y wɛ. Ay bon, a wa ne gom tɩ mam zĩ n get wʋsg yaa sõma wʋsg modgd be be d sãn na n gome n kẽng taoore mam dat tɩ yeela yãmb bal ye wata menga sẽn wa woto wã a sẽn mik tɩ yẽ menga ka tõe n na n ta n gom ne bõndo yẽ sẽn da tẽedã zĩig ninga wã bɩ n maan modgre kʋta ku tɩ tʋʋmdã sãame bala mam tõe n yeela menga tɩ yãmb sẽn kõ maam question kãngã wã question wã a yaa yell sẽn d sẽn tog n gome t'a yɩ saglle n kõ lɛɛbdbã la a kõ tõnd a kõ raadensẽ tɩ raadeng sã wa tɩg n paam zulɛ kãnga bɩ a bãng yiib. A zu-loeesã beeme ka zadi tõnd na n beda ka meng n pʋʋs neb nins sẽn be comɛrsã pʋgẽ sẽn tɩ yɩɩda rɩɩbã roto tɩ yaa beme la naoor wʋsga tʋʋr la kẽsg rãmb wã yãame tõnd bed n pʋʋsda b fãa neb tʋʋmde tɩ yɛl ningd sẽn gomda yaa yɛl sẽn be nina mengã wat n tɩ yĩgimda rũm kur fas sama rãmb yĩng. Mam yetɩ t'a sab ye tees taoor bala yẽ ket n tɩ rɩta sama. Mam na n goma ne yãmb bũmba yembr bala yaa tɩ yãmb mooga nif tɩ d fãa ges rẽ kɔa wakat ninga yaa lɛɛbdbã sãnda n belsd neb kẽer tɩ b raa teedo yaool wa tɩ yaa sama kẽere bõ b ningda fo samna ne bãmb menga ma yẽr wẽnga tɩ fo reeg n loomã sã wa fo yetɩ pa tat be t'a reeba tõnd na wa wa tõe n taa n yaa wa zĩig ninga woto d na n mag wala rɩ kẽer zĩisi taa n zaoor ne wa vik n lusɩ yẽ yãbdã zĩ bãmb me fo tõe n taa woto mengã zao n bala t'a soaba yaa tɩ tɛrg woto tɩ yaa rũnã wã wogdga yaa tĩng toange t'a yaa no yẽr yẽ tõnd neng wã ne yãmb ka woto ye wa wẽ yoaa t'a soaba rɩk n leba wa miisg n zaoom masã. Donc wakat kãngã yaa yik n loogã tɩ yãmb yẽlgmã sãn pa ne kosori ninga sẽn be ne yãmbã sõasdbã a sãama soaba yʋʋre t'a wa lɛɛmã sã n lebg n wa ta a tɩ wʋm yella masã bõe wilg t'a watame n wa raa fo n ka pa fo ne rãambã bɩ bõe yaa naag taaba. Ka pãbd wat n yaoom bala. Ka tõe n yao ye puisque yaa yẽ wat n yaoom tɩ yʋʋra. Non, yaa tɩ m togs yãmba mam pa demand fo. La f reegame tɩ rata pa fors sẽn kõme. Mam yeela fo tɩ rũnnã mam ka tõe tɩ fo yeelba. Yẽ yaa yãmb n wẽnems koe zugu ka zadi noor wʋsg tõnd n gom sama goama. Tõnd sẽn gom sãma goamã yaa sɩ tɩ d gom tɩ sɩɩs nebã tɩ neb n zĩ yellã pʋgã yaa sɩ tɩ nina yaa yẽ mengã d kiliyẽ wã yaa ka tar b ree tɩ b sã n paam na wa n kõm bilf bilf tɩ wa wʋsgd n debda t'a ne t'a sãmb me pa ya wa tɩ lebg sũ-sãang ne tɩ lebg padeng la godeng la kẽer me nengẽ wã yaa bãmb mengã n wat tɩ yaa kõm yaa. Yãmb da wa ne teknik mam taoora ka yaa tɩ ad getba mengã mim tɩ mam sẽn zoa woto wã mam yaa wik kʋdre. Nina tatame tɩ yaa kõm Nescafé wa tɩ m kẽ tẽngã tɩ m sã n paame ka la lebgre wẽnd sakr poore a sã n paame pa wa beo t'a ye wa bɩ pa gũus ka la wĩntoog t'a ye wa kõm tɩ m na wa naaga fãa bala n tar n wã fo wat nem t'a lebga bʋg kẽeng. Non, la sã ka wa commerce meng sẽn yaa loblik commerce yaa neda wa maan tʋʋmd n ka maan devis sãma yĩnga. Commerce pa sek devis we. Fo mengã sã ka tõe n maan devis a part sãma yĩnga. Sɛbrã meng la sẽn pido we. Sãn get b commerce yella b tog n mengã wa menes poos yĩng wã. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. Double Seven, double tes limites. Wala fo kum yãk ligd toor zall n dagl sama rãmb yaa kɛsgo ye fãa b yẽ bɩg fo tog n tara wa bũyoko wa système n dẽng woto fo n ta yi bɩg woto bala fo tɩ raasda ka sama rãmba ka ne mam mim tɩ ka yaa pɛgde ouais non pa tɩ n tʋm woto non dãn la tʋm woto pa tɩ n tʋm woto sãn ka fo sãn dat bala wa zĩnd tɩ yaa kwa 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 tɩ yaa wala bee karkil pʋga kõ ka be karkil wa rĩngã yãmb fo tõe n daa bũmb tus pisi n pɛga tusa nu. Ay ka kɛsg yẽ kɛsg yõod yaa wãna. Kɛsg me sãn da ka pɛgde yẽ meng ra ka kɛsg ye. Hãn sam Nescafé wã menga sãn kẽng rũndã butik n tɩ reeg samdẽ wa n ka yao bee wa tɩ n leba be. Normalement kɛsg menga fo sãn fo sãn koor kɛsg n vẽ ka pa pɛgd menga ka kɛsg sõng ye. A soaba yẽ kɛsg tɩra menga fo sãn vẽ beoogo yaa tɩlɛ tɩ yaa égal. Ka la yãmb nan pa wʋm tɩ ned tar sam yaa n wa wʋm tɩ ned ninga sẽn kõ yẽ samda gilgd n sãama a yʋʋre t'a gãan tẽngr wa bao n lebsa la a yaa n base la a teem zĩiga tɩ yõ soaba tɩ yãmb tɩ y zabdame zabrã yãmb tagsg pʋgã a pa na n maneg n na n yãng yãmb yʋʋrã sõngã n paas sɩda. Mam menga ra tɩ tõnd sẽn gomda d mim tɩ lɛɛbd wʋsg yẽ getame hal tɩ tõnd sẽn gomda d ka kẽ leebg baa ye kɔa la b menga zoe n miime tɩ neb wʋsg maana yel-kãnga tɩ b yɛl sãame. Mam tɩ bãmb fo wa n dɩk décision bala n kõ sɛ wã fo tõog meng bala nina rɩta fo samda woto tɩ fo basa woto bala n gete mik yaa yẽ menga n na n lebg wa maan fo tʋʋmdã buudu n kõ fo pãnga tʋʋmdã pʋgẽ n paase la fo sã n dat rũndã n ka rat beoogo fo yikd n bala n dɩka soabã n maan nin-yaalga n sãama soabã yʋʋre fo sãama yʋʋrã yãmb pa wʋm taaba fo wat n na n bãnga fo wʋmda a nivel nongmã n dat neda mengã n ta t'a wa sõngem tɩ m kɛsg tol la tãabã bɩ m kɛsg ned n dɩt sam na maan wã sõng fo bɩ m sãn lob n prɛta pɔt rãmbã n karg zãnda tɩ vɩɩda bee wã t'a wa kɩ tɩ lebg sõmbo tɩ neb kẽn t'a maneg neb tɩ fo neng wã lebg beem wakat kãngẽ yaa yãgba. Ay yẽ ka buud beem pãngã pa buud wɛ. Madame il faut pa fo buud neda pa baa fʋɩ fo sẽn dɩ wa tɩ fo yao mam lʋɩta mam yikda mam sam yẽ ka mam sam ka wuni yãmb commerce võor nebã wãna n pa kɛsg n lʋɩ a buudu yaa rɩsama n dɩ sama t'a soaba wa kong n pãng page t'a le gilg n tɩ rɩsam zĩiga to nin-kãngã yaa wilga sɩd bala wa yao. Mam dat n mõta yãmb commerce la wilga sɩda mosã ne gilg n togsa gilg n togsa yaa sẽn zota wa wɛ sẽn zota wa mim tɩ sãn togsa zagla bilf na n taalame yẽ la sẽn gom woto wa yaa sẽn na yɩtame sã wa mik t'a yʋʋrã sãamda a sãn dat yaa t'a wa yao yaa n paama yʋʋr wala yaa woto. Mam dat n mõnta pagã commerce la tɩ mam pa baood n commerce non mam dat n mõnt yãmba yaa yãmb yẽ wa yao samda yaa non mam na n moan tog yaa petit à petit quoi sokra yaa bũmb sẽn sãam mam yɛl wʋsg kɔa tɩ yãmb wa yao wɛ. Non, mais ned ka sokd mam sam tɩ mam le yao ye. Jamais, moi je ne paye pas ça. Pa sok wɛ yaa sẽn zot fo yẽna la sẽn gilg n gom tɩ wa tafa. Mam pa yaooda buuda ye. Mam yeela yãmb bala sokra sẽn tõog sok maam sa wã maam wat n na n kõ a rɩ-põosẽ. Ka réponse a sẽn na n le tõog n yɩ bõn-vɩɩl la zĩnd kɛsgã pʋgẽ bɩ a tʋʋm ning sẽn tʋmda ye. Bala d wa n tɩ tik wa n tɩg n yɩɩda d mim tɩ émission wã yãmb yeela ka tɩ yaa samde la mam yaoolg n miime tɩ yaa rɩk n lob noor pʋgã yẽ samd mii wã baas wa yãmb dat n goamã soabã la fo sãn sok maam fo ka na n le sok sam yɛs ye. Lob noor pʋgẽ wã daara yãmb wa na n deega fo ka na n yaa le soke. Sãn da pa rɩ pa yikd n kẽng ni ye yaa woto woto bala. Madame la tõnd me n wʋma n bɩd yã yaa nina fo kẽng n tɩ rɩ samde sã wã tata a tẽeg yao yĩndaar wã pa rẽ n pa leb n tõe n kõ samde. Yaa woto. La yã wã soaba yẽ pa yeel woto ye yaa yik mosã tɩ fo loog t'a gomda a rɩk n togd fo sõm dãmba la f bɛɛba. Yaa neb sẽn mi wã taaba. me wa zabd sũur tɩ kẽer zabd wã. Yaa neb sẽn Tɩ mi yã me t'a taaba. soab sã n zabdã yaa ka boom. Nina yãmb no baoodmã soabã me la fasi a n wat woto nina menga suiime minim yaa tʋʋm kʋda luba kios wo kios n ka tɛka na n lub yã wã me bilf bilf sã n pa gome asa yaa sẽn sũy zĩ yaa neb sẽn mi taaba ka sãan wɛ. Ma d na n kell n pʋʋsa pa samdi tɩ sãan b ye a tẽnga neda sãn n soka na yaa. n pʋʋsa samdi tɩ ba fãa gilli bala non mam tɩ na n pʋʋsa samdi tɩ ba fãa gilla yaa ka yet tɩ yaa wala d gomdame tɩ yaa wa sagls la d ka tar kɔa saglsã yaa wʋsgd yĩsẽ wã tɩ d zĩig dat n paamd yella tɩɩm mam dat n wilga yãmba ned sã wa seka na n dɩ samdi bɩ bãng tɩ yaa ned yaa yãan zoɛta. Ah oui, non, mam be tɩ ned sã wa seka tɩ a na n dɩ samde yaa ned yaa yãan zoɛta a wa n yeela fo tɩ yaa sam fo me na n kõ samd f kõ lame. Yeela yãmb yaa tɩ yaa ned sẽn dɩt samã n pa yaoode. La sam yaa yãmb nan pa yaa ned sẽn Tɩ b dɩ gʋls n samde yaa. n pa leb n wa ree samd be sã n pa paamame n wa lebse la yaood n yɩ a paam sã n tar samda. vẽenegã kẽngda zĩiga tõnd turi sã n sam t'a wat ka. Yẽla mam dat n tog yãmba yaa ned yel-kãngã yaa sãn dɩta sam yaa nin-tɩrg wɛ. Wa samdi tɩ bala la nin-yoog t'a wʋm b n wɩta t'a wat n na n zabe. Non. Yẽ yaa Bala nin-tɩrg yaa. mam yetɩ samdi tɩ yaa nin-tɩrga yaa. Ah, nin-tɩrg. Yaa pʋ-peen neda. La Yaa pʋ-peen t'a yetɩ neda. b sãama a yʋʋre. Non. Samdi tɩ sã yʋʋrã yaa. Yʋʋra sõngã tõe wa zabem. Ka tõe n zabe bala ned na pɩga fo tɩ b zabe. Sam yaa neb la sãn ka rɩt sam la b sã wa ka na n paoog fo. Samdi tɩ sã Non, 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 il y a des gens. Rẽ zabr ka ye. Neb n be woto n ka rɩt sam ye la b rata wa samdi tɩ sẽn na n maana la bãmb nambã sã wa fo me na n bãng tɩ neb n wa. Bãmb na maana non bõe? yaa n tar na zugame ka na n pʋd bãmb yʋe. Yaa b wa rĩnda b yao wɛ bãmb n so samdi t'a wɛ. Mam pa na n wilg bãmb dãmbã ye bãmb dãmbã sã wa ta woto tɩ samdi t'a tũu wa mam tẽed fo nonga samdi t'a n yɩɩd bãmbe bãmb na n maan technique ne fo wã fo yãmb meng na n yɩ fo n tʋm tʋʋm ninga wã rẽ kɩtame tɩ samdi t'a a sã wa tõog tɩ yãmb yẽsa ne taab n sa tɩ fo kõ sam na n sa yĩm yẽnda fɔsi tɩ yaa yẽla fo zu-nongã fo mengã sãn maan tʋʋm meng tɩ ned ka wa ra samde wilgame tɩ fo tʋʋmda a tʋʋm Yã Wa wã rɩ sam la wa yao. T'a tõnd pa yet tɩ rɩ sam dũnã tɩ yaa sẽn sa ye. Sa ye. Yeelame tɩ Gʋlsame ned yaa na n ye. wat n dɩt sama la a pa yaoode tɩ yãmb wa wʋm masã tɩ b gomame tɩ yella yɩ yeng tɩ neb wʋmde t'a me yik n wa zabd ne ned ning n kõ yẽ samda Aye. bee bʋʋm bɩ ka bʋʋme woto la tõnd sẽn sok. A bee bũmb bala a rat yeelame yaa yõ meng tõe n yɩ sabab meng tɩ b pag zĩiga. Wai nem ligdi. Ah non, zĩig Yẽ yaa pãng wɛ. sẽn zĩig sẽn be tɩ ned sã n gat fo yʋʋr fãa ah fo na n Ned ka- kõ ka to zõn Bada ka to zõn bala la a soaba na n tɩ pa ta sak. daare yaa wa yao ned sẽn wʋm bala na n yeela pʋg wa yao yaa tɩ ka se. to zõn la m na kõ fo sãn tɩ ta fo na n yɩ pi pala pala fo na n yeela fo bala fo sãama ned yʋʋre. Ayi. Wa fo n sãam ned Bɩ pek f yʋʋr wɛ. fo n sãam Yao yaa tɩ f fo n yʋʋrã sãam yi. ned yʋʋr sa wã yãmb yaood yaa woto yãmb prison yaa woto. La ya Ya wɛ prison. ya Ad mi yaa rẽ. Ya Samdi yɛla tɩ le yõk ned n pagdẽ. Wẽ yaa pãng wɛ. Fo n dɩ sama fo n yõkda soab n le pagdẽ. Rẽ la sẽn da zoet f yẽ n pa rat n goma wɛ n gil tɩ wa tafa wɛ. Yaa rẽnda la a sẽn pa tõog n yeele a sẽn gil n wʋma yẽ maa ka rat n pag fo wɛ bee yĩndaare fo na gome. Yaa rẽ wɛ. Madame la buudã pa tõe n kɩt tɩ f tar bʋʋmã n wa kong bʋʋmã sɩda. Yẽ rẽ la sẽn wala yeela. yãmb sã n da soka pa sã n woto sãn a pa tõe tɩ yãmb me ne bʋʋmã fãa bɩ y kong bʋʋm mosã n zĩ n pa Ay tar pa tɩ n bʋʋm. kong bʋʋm ye yẽ yaa Bala b pãnga. yet tɩ ninsaal fãa tara a burkinda sẽn zẽk n tʋta neng ninga la sã n wa lebg mosã rɩka yella n yeelgd ne neba. Yelgdame n na yɩl sãn koos ned yaa ba yaa fo bii la hubd zakẽ n pĩe yell n pĩim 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 n sagla n kong koosa sã a biis n tar yam a na n basa sẽn tara wa. Mam Ay madame wa ne gomd yãmb kelgb la mos mosã. Mam kelgb Koosa. mam kelgb yaa rat wilgame yaa. Ada tɩ wakat ninga fo sã n ning nina yãnde Nde. a baooda yam n kõ a sã burkin menga. bal wɛ a wat n luda a yãnda ba yaa bii la f mam rʋgẽ. dat yeela yãmb yaa mam da goma ka ye sam sam põasa yaa. Ne sam meng ka yembd dɛ. Ya bʋg la n boond tɩ sam põosa? Ay, sam pãasa yaa yã menga mimba tɩ Ne café pisi a nara n kẽ pʋgẽ n sa fo mengã sã tõogã n maan tʋʋm tɩ ned yel-kãng sã kẽ tɩ a sãn namsd fo n ka sa. Zadi, yãmb mim tɩ yãmb tõe n yaa nina wala dɩk makr n ket n be kiosk rãmbẽ wã pii la nuno ninsã ne kẽer sẽn pa nanda. Yaa yẽ soaba bal la bãmb dãmba tee yã tɩ yãmb deed n pa yaoode, n deesd n pa yaoode. T'a wa pag la a kẽ ye. Bon, yãmb dat n vɩle maam n gaam yaa la mam vɩl n gaam na n yɩ toogo bala wilg n ba tɩ tʋʋm sã wa ligd bãmb la fo tẽeg n na n zĩ zĩig wã yaa. Tẽega yẽ. Fo yaa sẽn na rigi. Aba. Wa b tog n yãka neb meng tɩ sã wa mikame tɩ yaa pipi sam la a na n sagd sogsd neba bɩ b termina commerçant. Ya pipi la yẽme commerce wɛ kobo commerce ya toore termina commerce dɛ. Yẽme commerce ya pipi. Bala mam tẽedame tɩ yãmb da gom tɩ samda menga yaa bũmb n tõe n deeg n Pipi yaa bũmb no, tõe n pi ya deeg n koabg yɩ ned kɔa la yãmb sã na n leb n wa nes ka rãmba samã pʋgẽ masã mam b yeelame tɩ ned fãa boonda a bãk n kʋ tẽebga tõnd sẽn gomda yaa koosem sẽn yaa koosem neng ning Yẽ me tik ka fãa yaa beene. Sẽn wa n kẽng wa tɩ tik kiosk rãmba la ka sẽn yaa koosem neng ning fãa. Yaa koosem Tõnd bala. Wilgame tɩ ned sẽn na n dɩt sama n pa yaood tɩ yãmb yik n yelga soaba yʋʋr t'a soaba me wʋme n wa na n zabe a Zab bee vɩɩdo. bʋʋm bɩ a pa tar bʋʋm. Waame zĩ-kãng wã mam yeelame yaa bee bʋʋm a bʋʋmã yaa rat n wilgame tɩ yãmb mengã yẽesa burkĩndã wʋsgo. La sẽn wa n sʋk samda. Yãmb non, fo La yãmb sẽn yelga gom tɩ- yãmb yelga yʋʋra yaa yãmb yẽesa burkĩndã wʋsgo yãmb faaga a ziirã. Samedi tɩ la yaa woto non. Bala. Non, yaa sẽn tɩ d bala n kõ yãmba. Samedi tɩ A premier koosdame. Yãmb le yɩ neda sẽn wʋʋga a yɛl sãnda kɔa a zaka pʋgẽ wã yãmb mengã wã a zakã. La sẽn dat n lebsa Yãmb zaka wã a zakã. wilga. La sã n mik tɩ yaa ned wala madam sẽn gomda rãmba yaa wakat ninga nina meng paa pa tare samedi yelmã meng n pʋs yaa Tol- yaa rog miki. a pa rat n yao ye. Non, wall nina meng tɩ fo wʋm t'a sẽn tar fo samda a sãada wala taoorã n daar be vẽenega vẽense. Beene. A pa tar pa yeta kongame ye tɩ fo me sũurã sãam bala fo ne yaa sẽn tu tɩ yaa bok ning n be fo commerce wã. Non, la Yãmb yeelame t'a sab maan wãn wakat kãngã. Non, c'est normal comme ça, la vie c'est comme Nina mengã t'a ye yõsg non. Nina me yaa bi-bɛɛdɛ tɩ zĩigã sab meng lebg n zoɛta La wat n baasa lams n gomd Non, neba. non, La- la- non, non, la vie c'est comme ça. C'est Non, pas non, comme yaa ça. sẽn wa. Yaa ned vɩɩm la yãmb Madame, namsda yaa wa. sẽn wa yãmb pa tõe n na n maan koe bãmb yeel yãmb ye vɩɩmã yaa woto yaa tɩ neb sãnda ralame tɩ fo menga yãmb mim tɩ wala ned sẽn maan n daadb nebã tẽed samã yaa tẽedã rãmb karen-saam-dãmb la bãmb me. Way. Yaa saglle. Pa yaa pa sagl yẽ Non, non, na n wa non, to yaa zaka. sagl dɛ normalement menga fo menga sãn da ned bũmb samde fo menga tog. Yaa tẽeg wa yao. Non, fo menga tog n taa n lebg n daa vẽeneg n daa sam na n bas n da yaoog ye. La fõn pa na ne yã foomã Non, menga. C'est pour tester. Way samdi Non, c'est teste. non, ouais, la tête, c'est pour tester. Ya wa yo Ya bala ya. tête ngehe. Ya ni tira be ni ya. Ay, samedi tɩ yaa samedi tɩ ba yao bala sam sãn dɩ. Wonda samna, ya yam han comprendre mam yam na nonga mam gomna. Ayo. Samna potata men ba samna yo viena gato. Ti samna be tɩ tin. sam way tɩ ãna wa yao yẽ bo-kãng tɩ ãna yẽda. Non, wakat kan menga a mi kam ta commerce hakika. Ka commerce- ta commerce. Ayo, débrouillard débrouille. La han han bo na sok samna bi buli ka commerce ya. Way ya bilbil la wa tɩ lebg Ya ma ya neda- biok be ra Non, we ya neda- kɩ kɔ piipiiga yaa na wa lebg bedr we. Ya hi madame ned sẽn sok sam tɩ yaa lɛɛba a sẽn yaa bũni yaa commerce a ka commerce ye. Ah, ya bilf n lebg bedr we. Sok sam dɛ. Ya boutique bɛda fãa yaa sɩngã kɩtg woto bal we. Maan wãna. Non, commerce ya fait a menga tog n yɩ bravo. Bravo ni sam ned be be wɩbgd fo. Madame yaa na tɩ wa a yɛda tog n yɩ bravo yaa. Bravo. Yaa neda actuellement a togame n be ko-maasg la a be ko-tʋʋlgã. Samedi ta wa. Commerce wã meng a võora tɩ yeela woto yaa nebã n gomd n lebgd n kɛldẽ tɩ commerce ko-maasga ko-tʋʋlga. Yʋ-sãangã zĩig la yãmb n pa rata Ah. la yãmb tagsg pʋgẽ yaa ned ning sẽn tara neda samda a na n maana wãn n paam n dig. Beoog le paam tɩ rɩka teedẽ wa. Mam tagsg pʋgẽ yaa neda yaa a togame n gũus meng bala Ne n bõe? yẽ neba. Wãna to-to. Yãmb a sã n yẽ neb masã sa en tout cas tɩ b maan demande buudu tʋʋmda neb tɩ b tɩg n maan demande a tõnd waame n dat n yã yãmba tõnd wʋmame tɩ yãmb pɩʋga kala ka b rãmbã wa n yõka tõnd sɛɛga. Tɩ b wa pʋʋs yãmb ne waoore tɩ b ka mi sã rek kote n be raare bɩ piʋ tɩ zĩiga lebga kɛɛ. Tɩ b sõng f bɩ? Si tɩ démarre comme ça. Tɩ b sõng f bɩ? Mam sã n maan pas sas buudu n wa zẽk n ges mam tõe n miime tɩ nimbãan ned n be kote. Ka nimbãan ne yãmb n luba. Samedi ka luba ka nimbãan ne dɛ. Mam me tũud sõanga kɔ. Pipi Nescafé wã soab n me luba. Yɛls tɩ wakat fãa tõnd me sã wa be d sõsgã pʋgã wotone d tʋmd n taaga sibri Moyiis sanu bãmb me pẽnegda nin-buiidã n na n sok n gese bãmb me tagsga yaa wãna teesa wala d sõsd n taasa bɩ bãmb yeelame tɩ bõe dɩle d na n naaga taab n kelg nin-buiidã bãmb me sẽn na n kõ b tagsgo ne na tõnd sẽn sokda soab n getẽ yãmb sẽn na n koosd y koosem tɩ ned wa rɩ sama n pa yaood ye tɩ yãmb yik n yelga soabã yʋʋr t'a soabã wʋm n wa zabdẽ a sab bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm bɩ d kelge n paam bãmb me tagsgã n paas. Fo mi tɩ namsda fo wã fo basrame n da de kõ samna ye fo sãn tõog n kõ samna tɩ ned ka bãngẽ fo sãn na le sʋk samna me fo sõm n boola lame sʋk samna tɩ ned da bãng ye fo wa na n kõ nebã raka be be wa maana wãn tɩ fo kõ saba luda bõngmã sãn gilgd n gomna wala fo sõm n boola saba n togsa sɩda a sãn ka na n yo fo samna bɩ fo ra le kõ ye mam getame tɩ yẽ yɩɩd fo n na n gilg n sãama saba yʋʋr ne nebã kɔa yẽ n ka yaoor n sɛ wa zoe-nizeerã sõm n sɛɛme tɩ fo ra le kõ ye la fo ra gilgd n sãamna yʋʋrã kɔa ninsaal ka mi n wat beoo ye. A boonda maam tẽngre tɩ tõnd deng n gom tẽngre mam maan tara samna la m gom bɛda a tɩ n yelgd gomda ne sak rãmbã bala mam pa sõa ye la m ka na n sak naana ayo a tɩ n gilg n gomame bala a goma ne mam tẽngre maam n tõdg ye la m dat n goma bɛda la m yaoog n tara a samne a tɩ n goma sẽn data. La me da ka tar bũmã n yaa sãmb la rɩɩsã wa yaa ya fõn ka tar la fõn dɩ samda wa fõn le gomda yaa maa fo sãam f menga la fo sãam nebã taab n paas yiib soabã yẽ sãam nebã taaba bala ned a to me na n dat n pẽnegame n dee samda a na ning yẽ soabã tɩ yeelame tɩ m pa na le a kõ nebã sam ye bala mam kõ kaane wã tɩ wa lebe zabre m pa na le kõ la sãn ka rat n yʋʋra sãam buudã rɩ samd wa. Ça veut dire a tara bʋʋm yaa a sɛs ninga fo sã n mik tɩ yaa wotone yaa fo me tɩ n baala a soaba yaa n gom ne la pisga fo sã n le kõla ke le saar n gomna n ka zemse. Puisque sam yaooba yaa bɩ sam yĩnga fãa n dɩt n ka yao nebã fãa sã n dɩ samam na n lʋɩɩme donc wilgame tɩ mam wã sekame m na n gomame tɩ nebã wõome sɩngrame da ka gom wa yaa samã wa n bab wʋsg masã tɩ mam gom n wa ka tõoga maala n wa n gom ne nina peut-être tɩ nina sõng maam ne solution la gom na n gilg n le wa ta fooma donc fo zabra yaa bʋg fãa n pa ra dɩ zaba fo ra ka dɩ samda wa. Fãa ka nin-tɩrgme wã f ka tɩ n paam samne yaa a na kẽndrã n ka le yaa sõama la a sẽn wat ne za samd meng ra ka tõe n dee tɩ témoin ka zĩnd wa donc yãmb sã samdã sã n dee tɩ témoin sã n ka zĩnde t'a yaoobã masã tɩ yãmb wa rat n bao témoignage rãmb bee n togse yaa tɩ la tɩ zabr zĩnd be ned ka be n dat samne la ned me ka be n yɩɩd samne la samd sã wa y sẽn wʋm taab to-to n deeg sõm n wʋma taab boto n yɔ. A segd sabla soab meng ra segd n tik lamba le t'a raaba bɩ ne bũmba yaa meng ra pa be gilg gom kɩrem so la sãn gom kɩrem me tɩ me wʋm yaa maa me pa taga t'a segd n zabame kɔa wakat dĩngã ne me t'a pa kong sẽn na yao kɔa a pa yãka yam n dat n yao donc wakat kãngã tɩ wa yẽ meng pa tar koɛɛg meng yaa tɩ n goma n segde. A ka be bũmb ye sã n mi rẽ yaa a wa yao samda yaa gom ka na n zĩnd wa sãn da wa yã samda gom ka na zĩnd sãn mikame tɩ yẽ na n yaa yao samda bɩ a yao yaa yẽ sẽn magda yẽ tara bʋʋmã yaa zĩri bʋʋm ka be a pa tar bʋʋm ye bõe maand fo pa yaooda. Yẽ ka be buyoke ye yẽ zabra meng tara bʋʋm yaa n ka be wa wɛ la yẽ menga ka mo a tara elema rãmb n wat be wotone meng wa rɩ kõ zagl bũmba kõ zagl bũmba meng yẽ meng manegda kɛsg soab meng sasa ninga wa donc yẽ meng kɛsg meng waay yaa kɛsg menga nin-bãmb meng n ka be kɛsg meng ka manegde ayɛ a tara bʋʋma sõm n zaba n bala. Maama ligd soab ka bʋʋme sã maam mam pa segd n saa n gom ne nebã ye mam na n baooda la n bala wat d yã taaba fo me da wa sas kãng tɩ mam yɩ woto n yɩ wotone wã bon modg n tɩ yella paam maneg kɔ bala yaa sẽn maneg a taabã maneg lame tõog wa tɩ maneg fo yella m pa segd n saa n gom ne nebã taaba. N kõ a samdame bãmb wʋma taab ned pa wʋm ye pa woto pa normal tɩ ned tɩ wa tɩ wʋmdẽ pa sõm yaa vɩɩgẽ wã la a na n yẽbg n publie fo sãn pa tõe n modg nedã n sok samda bʋ kell n sĩndi a pa sõm n dɩk samda yell n gom ye. Soaba waame wã yeel tɩ a ka tar ligd t'a rata rɩɩba. Mam yãk n tɩ mam ges tɩ taab n baad mam yãk n kɛsa. Donc mam yãk n kɛsa wã mam pa sõm le n le gom ne neba. Bala yɩ tõnd yiib la n gomdã wã. Donc m ta mam dat mam kɛsa mam pa sõm n le tɩ n gom ne neb ye pa soaba le wʋm ye. Sã mam tagsgo a ka tar buum ye parce que fo sã n yaa samd tɩ n saa ned sẽn zoet yãnd meng ka sõm n dɩ sam ye. Donc fo sã n dɩ samd n saa baa fo wa n wʋm zĩig ning tɩ b gomda fo pa tõe n zabe parce que fo sã n pa rat tɩ b paoog fo bɩ zãag f meng ne sam diibu. Yẽ sã n le gilg n tʋg n na n gom ne nebã yẽ na n le tʋ ninga samda soab yãnda yẽ tʋʋmda ka na n le maneg ye bon zoe nif ka be wẽogda tʋʋm laag ye fãa zĩ fõ na n kõ a wʋʋba hata loog la b sãama yʋʋra kɔa sã yẽnd maam ya woto. B pa sãama yʋʋra menga yẽna meng tog n pẽgame wa ãn ka re pa sãama yʋʋra wa n dɩt ned sam yaa t'a ka yel fo tɩ yelle n wa gom t'a sũurã wa sãam t'a gom vugr maa tɩ fo yet tɩ b sagd n sãamda fo yʋʋra yaa fo n dɩ wa a ka be bʋʋm. Yaa fo ne yẽnda sok la yẽnda sẽn dɩ samna yãmb wã a wa na n dɩ samna ne fo wa yaa a ka bool neb tɩ b wa kelg ye la a rɩ samna tɩ fo rɩk n yi n tar n togs nebã yẽ ka burkin tʋʋm kɔa voilà donc nebã yiib sekre ka tẽ wa lebg neb koabg n na n tar yẽna n kelgd n gilgd ye. Y barkam sãn-biisi d paamame n kelgd sãn-biisã me sẽn kõt tagsgo d sũurã yaa nao nebã d pʋʋsb la sõma woto la d sẽn data bãmb me kẽed n sõsga n yãaddo wakat fãa yaa woto ka zade. Ouais, bon, d pʋʋsa nin-buiidã bãmb me kõb tagsg yaa sɩda la yaa tɩ d ket n bee d noorã zug bala n na n kell n gom ne nin-buiidã tɩ y bãng tɩ samde ned sã wa fo sã wa tʋʋm-tʋʋm tɩ ned wa seka na n bao sam ne fo a soaba geela fo nedẽngo la sẽn wa n dat sam ne foomã la fo sã n kõ samdã masã t'a samdã loog ned sẽn dɩt samd n pa yaoode yãmb na n pak koosem zĩig yaa tɩ ned wat n dɩt samã n pa yaoode tɩ yãmb yik yãmb me lagm n gom-gom tɩ tɩ taa saba t'a yik wã zabdẽ a bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm pa yet tɩ yaa sẽn wa n dee samd bugr n pa yao ye. Moi c'est-à-dire mam yeela yãmb premier bala yaa a bʋʋmã sẽn ka wa yaa yʋʋra sẽn sãam tɩ yʋʋra sõonga n pɛɛsmã wã sẽn be neng ninga yaa yʋʋra paoongã fo sã n ges toolmã a yɩɩda yẽ sẽn tar la soab n dat n yaala kɔa. A soaba sãn baood yʋ-noog yaa a ra yaooda samda wɛ yẽ yʋʋr sẽn da sãam depuis samdi tɩ yʋʋra sãamame yaa tɩ mam wa yẽ sã n da tags samdi t'a sã ra tags n ges yaa fo wat n yʋʋn rɩta tɩ daar fãa tɩ b gʋls tɩ fo pa yaoode a soaba n be beene wã a teega be a rɩta be a tara koam n na n dɩ a rɩka neb tɩ be be na n yaoob kiuugu nebã a tãab n na n sã n yɩ woto ya sʋka pagame tɩ b rãmbã maana wãna. Bon, tõnd datẽ kẽer meng woto wa yaa tʋʋm noɛ pʋsẽ tɩ b rees samã bala dat n tẽb n yɩ neb tɩ yãmb sẽn tẽedã saba yaa peda-peda wotone n pa tõe n yɩ baa fo yaa yaool yaa yẽ bala la saba n tõe n sõnga saba me t'a yɩ ned. Nina meng yaa ned n kõ fo ligdã n pak t'a zoet yãmb bɩ gũudẽ. Mam sũurã n puuda yaa yella yella mam sũurã n puuda kɔa mam yaa tɩ m wa a sũurã n puuda raood ninga a menga sẽn wa n tare la a tik ninga sẽn wa n tare wã n tõe n wa lebg n soka bala kõ me sã kɩɩka ka tog n sok samd ye. Pa sok wɛ. Bala mam me tɩ ka segd sok samda yaa fo koosame neda raam a sẽn da wã maan tẽeb bala tɩ neda sẽn da wã a na n lebg n wa kõ fo. T'a rɩ n dɩ tɩ bõe n gũud tẽebã yaa pa yet samd yaa sama. Pa sam yɛng wɛ. Yaa n deeg n wa reeg n wa reeg n wa reeg n pa yaoode a yẽ saba yella d sẽn gomda. Dẽla mam yeel yãmb yaa. Kazadi rẽ yĩnga yãmb pa tõe n ning yãmb sã n wʋm tɩ neda gom woto yaa yãmb pa tõe n maan sũ-sãang n taga tɩ a pa gũus yaa waoogd maam pa rat n suk maamã la sẽn gom ne nebã m na n tɩ yaoome yaa tɩ tõe tɩ mik t'a n gomdame yaa sẽn pak yẽme. Yãmb miime wɛ b yeelame tɩ ned ka babs neda zakẽ pãab kɔa moosã n da yeel woto la mam menga mi sʋɩrmã nin-kãngã tɩ ned ka babs neda zakẽ pãab bɩ a tʋʋm zĩig n pãbã yaa bɩ manesmẽ la mam menga mam sã wa sek mam la wa rɩ fo sam woto tɩ fo sãam mam yʋʋra maam ne fo sã n yẽ taaba soa tɩ mam sã n ka paam fo baraarã tɩ fo n dɩlg fo n kõ maama mam pa tõod n yẽlg ye. Bala mam menga sũ data tɩ mam ka mi mam na n explike to-to tɩ yãmb paam n bãng mam dat n yeele mam dat n yeela yãmb bala ka sokd ye sã n soke pãbdame pãbdame wã yaa yõk n tɩ pagd wʋgo. Fo n dɩ samde fo n de pãbda soaba. Pãbda la fo menga yõk la fo yõk n tɩ wogdge. Wa tõnd zĩ n wʋm yẽ kogl weoogd yõkra neb la pa yõ ye. Bala yete yõk n tɩ wogdga yaa avertissement rãmb n be yɛla pʋga. Way. Puisque non, a yete avertissement rãmb n be yɛla pʋga yaa sor ka kõ tɩ ned sãam ned yʋʋr dɛ. Sor kõom tɩ b rɩ sam la. Mam datame n yeel yãmb bale mam puisque yãmb gomda kɛsg rãmb goam. Yaa rɩ buud bala. Mam gomda tʋ mam gomda yɛl wʋsgo yʋʋr sõng valɛɛr sẽn taa n kɔa. La mam bũmb sẽn na n pag yʋʋr sãangã pa yel mam cosgã sẽn na n pagã tɩ mam pa tar m kẽeda yaa nika fãa gomda a rẽnd wɛ. A Kazadi sẽn gomda yaa a bãmb gesga menga a buudã pʋgẽ fo sãn tɩ sok menga bãmb n geta wa a wẽnga na n pa tar fo sẽn gilgẽ n gom tɩ nebã wʋm tɩ bãmb yʋʋr. Wẽnga sam yaa n gʋls n gʋls tɩ pid sebre baa yaa n pa gomde bɩ fo yao wɛ neb a yiib tãab sã n yaa woto yaa cosgã na n pagame tɩ a soabã maan fo yẽ tara f na n tũ rɩ zĩiga to wɛ la kɛsg soab na n leba yɛ ne a tʋʋm kambã. Sam sãn dɩ tɩ fo wa yao sãn pa tare tɩ fo wa rɩ sãn paame tɩ fo wa yao sãn tar n dar tɩ f le wa yao n dɩ pa tõe n le gĩnd wɛ. Mam mim tɩ nebã sẽn get tõndã tõnd gomda ra ka yɩɩd minita yiibu tɩ nebã mengã paam yiib zĩiga wʋsg kɔa mam togsã yãmb ka yaa ned fo sã wa paam erɛr kãngã buudu fo ne a soab sẽn tar n bõ ãn fɛɛra tɩ samda yel woto wã yãk yella neng ne toolem. Toolem wãna to-to. Yãk yella neng ne toolem a yaa kɛsge sãb kɛsgã sãam. Yẽ yaa sam-bɛd ne n baood n kõ tɩ meng. Non, yõ ka sam-bɛd ye. Yõ sam-bɛda yẽ yaa kɛsgã soab la y ra rata. Sãb kɛsgã lop bug telsã yenga. Na rɩ sam tɩ be tɩ yõ tɩ pa tare. N yã bʋʋm Kazadi. Tõnd yeela yãmb yaa y sã n mi na n wa ne y tagsgã wa y ne yãmb sẽn tagsd la yãmb miin tɩ nebã tõe n dɩka lame n sɩd maan. Yãmb na yã yãmb sẽn gomda saba yɛ. Non, puisque yaa mam yʋʋra la sẽn sãama mam na n sãama lame puisque mam na n sãama wa yaa mam tɩ ta woto wã a sãn tʋm tʋʋm ninga wã yaa kɛsge mam me sãn taa n wẽdã nebã m sãn kẽ n voaada so-pal sãn lob yẽnga. Kɩ meng pa na n sak rẽ wɛ. La m lob epero rãmbã fãa tʋʋm. Kɩ meng pa na n sak rẽ. A neb yaa rɩɩb sẽn yaa soolmo tɩ m taa n tõe n vik la m looge moa sã fu. La yãmb gesg pʋgẽ yẽ soaba na n pa maneg n sãam yãmb yʋʋrã n paasda. N sãam ãna yʋʋre. Mam me sãama yʋʋre mam me maan woto yaa b na yeelame tɩ rao n waka la wa n tʋma rao wa maana a tõma. Tɩ b sok n ges rao maana bõe. A wa n tõa rɩrame lob ka la looge. A rɩ sam tɩ b soka tɩ lebga yell wɛ. A rɩ sam b na n sʋka lame neb sãn wa neb a yiib tãab sãn wa maana wãna na yeelame tɩ bõe. A rɩ sam pagã sẽn soka zabre t'a wa võogã tɩ d luuy sɩd pa wa fo n dɩ samde fo n sãam teedo yẽ pa zems wɛ. Madame tõnd wʋmdame n ket n wʋmd tɩ samd yaa bãn loeer bũmbu. Yãmb miime tɩ nina me bee n bala baa sẽn kõ fo sama to-to tɩ fo basa n pa yaooda t'a mi tɩ yaa bʋg zulung la fo sẽn tu wã a sĩnda n bala n geto a wa pa le kõa la pa na ning f yãnda ye la yã wã wãt fo yet fo loeea a sab bãongo la f lebg n gilgd n moon ne neba. La a soaba gilgd le wa. Yãmb yeta sab sã n wa zabd me a ka bʋʋm. La sẽn gilgd a na le waam wa yaa bũmb n pa gomda yaa a ket n wat n dɩta samda wa samda yaa bũmb moogende. Non, c'était madame. Tɩ ka tɩ yet tɩ pa na n kõ a ye sã n maan woto wa yaa soata yaoo t'a teese pa yɩɩd woto. Mam datame yaa tɩ nebã menga sẽn get télévision lɛɛr kãngã la b dene émission pis wɛla wɛ wã b bãng tɩ tõnd sẽn gom gom ninga lɛɛbd bãmb n sed rekil yẽmã n maan b ka mib neese or que kilia yaa belengo. Oh, sam dɩta. Non, sam dɩt bal la beleng. Way. Bala Mosa yaa wãad wɛ. Mosa maan b kibara ye tɩ nina sam sõab vẽenega. La pa sam kãngã. Bala mam ye tɩ nina sam sõab vẽenega yaa yãmb mime ned dɩta fo samka a yike wala tẽn-kãngã yʋʋra wa sɩɩsẽ la ka la a na yika sɩɩsẽ ka n kẽng sẽn ta ka ne zõagna a na n tɩ yeelame vraiment sɩɩsẽ zĩ-kãnga ned woto la woto n be be yaa sõma soaba tʋʋmda sõma yaa sugr soaba a sẽn maan woto a paasa fo client tall kɔa la fo sã n yikme sã tɩ yaa fo mengã na n loba nebã defɛte fo na n wã nebã zagsre n sãam nebã yʋɩ n yaoolmã sã n wa yi n tab ne raaga bɩ sora noore tɩ yaa raaga ka yaa bõe fo kõta sam la fo na n ka kõt samda yaa raag ka bɩ. A pa tʋ ra teeda samd wɛ. Yãmb sã n yẽ ned sẽn yi n yãbd tɩ yaa raaga ka yaa bõe ka yaa fo sãn ka rat n maan sam la t'a raado fo ka tõe fo yella ka tõe n maneg. Fo sã n taagd n tɩ pa yaood me fo na n kẽeme fo na n basa sora koosmã fo n zĩ fo na n kẽ zakẽ koosmã sẽn maana a yaa b taage la b yao sãn ta ye tɩ taagre. Yaa sẽn yaooda la sẽn taagda wa sã n dɩt n pa yaood bal wa yẽ pagd kũum t'a le tɩ zĩiga tõnd tɩ samda. Mam da karema yãmb kõn-mɛrsa tɩ yãmb zãgse. Non, puisque mam da yeela bãmb bala yaa ka wakata la yella ye mam na n karema neb nins sẽn nan dat n sɩnga kõn-mɛrã tɩ b bɩ a pʋgẽ wo ra la bãmb wã n vɔt d pɛgdã n tɩgende. Ay non, ka be wa fo dala yãmb wã n vɔt d pɛgdã fo sã n yi kibeoogo na n ta n pak zãnde a yaa kɛsg t'a yaa sẽn yaa bũn-ning fãa rẽnga n ges koosmã n yãk pʋsʋk n maan pɛgde. Yẽ fo yita nebã yẽ fo na n kaoosa yella pʋga fo na n lebga ra kãare fo na n yɩ nebã fãa neda la sã n kela fo menga yik n tẽng n tẽga b yeelame tɩ nug pa bĩnge nug fo sã n pak kɛsg n dɩk ne a kafe boat n doglge n paam tɩ libsõ kag tõa ye sɩk sablgã n bas n be be masã lekdẽ ã wat be la bilu bilu f bal wat n lebg kɛs bedg wa. Non. Yẽ pa sẽn na n maan tɩ pagã. Mam tar sagls bala na n kõ koosdbã b mao tɩ sama me be a paare tɩ vẽenegã me be a paare rẽ. Yãmb mim tɩ tõnd wã ne koe zug ninga wã yaa sẽn be zĩ-kãngã yaa miirame ned sã n be ne zu-loe kãngã yaa ka zadi a maan wãna tɩ madame me d kõb tagsgo tɩ d pagd sõsga kʋ yãmb yeelame yaa tɩ ned sẽn wat n tɩ wʋm tɩ ned n yelgd yẽ yʋʋra t'a rɩ yaa sama rɩ yaa sama rɩ yaa sama a maan wãna. Bon, mam ned wat na wʋm yã buud bala. A sã n wʋm yã wã a monga sa bʋʋm bɩ a kõ a bʋʋm. Non, fo sã n wʋm yã wã yaa fo tɩ fo menga maan transférer saka bilsd kɔa. Transférer. Ay non, yetɩ transférer wa. Wing saka wɛ. Wa ra la fo wing saka bilsd. Wing vɩʋʋgõ. Maan n zems ne wala kɛsg wã a zĩig client n togsba. Tɩ l wilg menga yaa soaba. Mam paama yu-sãang ka la yaa yo tɩ bãmb menga bãng yellã la fo yãk raare fo n na n wilg yãng n sãam zĩigã tɩ d gũus goam n ges kɔ. Mam gomda yaa fo me sẽn na n tʋm tɛknik ninga fo ka basd tɩ pa saal ye fo n na n sãam zĩigã tɩ-to wã transféré yãmb wa n tɩ ta woto a zĩig wã raara saka zẽn dãmbã paas ne nin-kẽems la pʋgẽ yãase b n ta wa koɛɛka ye fo yɩ woto ka la yãmb kõ lɛɛr bala t'a menem la ba zĩigã bala. Wai yẽ pa tɩ n tʋʋm ye. Madame yãmb koɛɛs nan baas. Mam koɛɛ yaa fo sã n pak koosem zĩiga sama vẽenegã b wã n da samd sã n wa rũndã beoogo ayo kis vẽenega mam me tʋ re tɩ yɩda samde sãn pa kise tɩ yɩda soab pa na n kõm ye samda wogr lag n wat n wa ne gom-wogda koɛɛga nika fãa paama menga. Barka. Sãn-biisi d sõsga na n yalsa ka d sũurã yaa noogd na n pʋʋsɩ la barka tɩ rũnã wã tõnd goma koosmã yelle commerçãmbã yelle koosmã n tɩ yɩɩda la d wa n tɩ kẽ zĩig ning n yɩɩda yaa kiosk rãmb wã d wa n tɩ gom tɩ pa zems n zĩig ning be maan d sugre tɩ yaa na n mansa bala la na n yɩ tɩ yãmb me bãng tɩ d tẽra yelle d naade la d sõsga pʋgẽ dat tɩ yãmb me rɩk yel tɩɩm n bĩng kɛɛng wotone tɩ yellã sã n wa y taoore bɩ rɩk n tɩpe del tõnd sẽn kot fãa yaa sugre gom n wʋm taab sẽn be n zĩig ning fãa gom n kõ taab sẽn zĩ nin-yẽ sẽn be n zĩig ning fãa y wat n tɩ mikame tɩ manegr sor yita beene yaa taktame t'a ka bal la wam zako del Wẽnnaam sõngdo meebã pʋgẽ Wẽnnaam kõ me pãnga Wẽnnaam kõ manegr pãnga tɩ d pẽgda y fãa n pʋʋsd barka Wẽnnaam lok baoodbã gilli tɩ rũnã wã rʋʋgã pʋg ka sẽn yãagb tõnd sõsgã pʋgã yaa madame Abiba Sankara yaa sore Alidu Kazadi d na n pʋʋsb la bark sõmbo la tẽ yã tɩ koe zugã rũnã wã tõnd sʋkame n gese ned sẽn na n wat n daar yãmb tɩ d sama n daar sama n daar sama t'a sab wa wʋme tɩ yãmb tɩ yeelgda a yʋʋrã n sãamda yʋʋrã n togsd nebã t'a saba yik wã zabdẽ a bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm woto la tõnd sẽn sʋkã masĩndame wã yaa nuuf bõn-kũngu leb n yaa Mikaɛl Yãmb-weoogo yaa Sibiri Moyiis Sanu yaa Joseph Kaboore Amadou Wedraoogo bãmb baa n naag taaba ned fãa ne a tʋʋmd n yãag tõnd la tʋʋmdã sẽn yɩ neer woto tɩ d pẽgdb n pʋʋsd barka n yãmba gɛtba la d pʋʋsd n tɩ yɩɩda Wẽnd sakr poorẽ yĩnda d le paamda taaba ne koe zugã to. Salmata! Salmata! Tuma! Ba pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã beoog vẽen fãa kom lig tʋmda sãn fãnde, kom lig tʋmda sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd nan da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sõm fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sõm fãn paale sõm fãn paale tɩ boond tɩ eko eko tɩ mam ya tɩ mam na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sõm fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye Salmata la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto tõk y bãngã pisob la a nii zaalem la a naase pisi la wɛ parɩbɩ pisopoe la a naase 24 piswɛ.